Tere tulemast Hea Tarot kanalile. Vaatame, milliseid sõnumeid on kaartidel edastada täna kaaludele. Täna laon sõnumite saamiseks keeld juristi. Esmalt laon ühe kaardipakiga kaardid lauale ja siis koos teise kaardipakiga hakkan kohe ka selgitusi andma. Tegemist nagu ikka üldiste sõnumitega, seega võtta kaasa ainult see, milles ennast ära tunned ja jäta teised sõnumid teistele. Võib-olla mure kellegi pärast. Mõne tulemärgi äkki, mõne kellegi vapra või julge pärast. Nii, aga vaatame. Esimesel positsioonil on siis selline olemuse energia, praegune oleviku energia ja seda siis selline väljakutse, ristav energia siia juurde. Kohtukaart ja ristavaks energiaks on sauade 2, aga tagurpidi. Nii. Siis selline, mida sa arvad, et sa soovid tead, selline alateadvuse energia. Nii. Müntide 2. Siin mitte 2, vaid 3 oli siin sauade 3, ütlesin sauade 2. Müntide 2. Nüüd möödune energia. Siin on sauade äss. Nüüd, mida sa arvad, et sa soovid teada, et arvad, et juhtub selline teadlikkuse teadvuse energia, on siin karikate rüütel. Nii. Nüüd, mis on tulemas? Selline lähituleviku mõjutaja eesootav energia, müntide 6. Nüüd, kuidas sa ennast tunned selles olukorras? Kuidas sa näed ise ennast selles olukorras? Karikate äss, sinu keskkond, ehk siis välised mõjutajad, teiste energia, karikate 3, suurepärane. Nüüd selline hoiatuse või nõuande energia on kuukaart ja tulemus, või siis mis siis järgneb, on see, mis välja tuli enne, mingisugune mure millegi osas, mingi stressi tekitaja, mõõkade 9, aga vaatame täpsemalt, võtan teise kaardipaki siia abiks. Nii, nüüd kohtukaart on siin olemusenergia, aga siis kuidagi takistus või selline riste või väljakutse energia on sauade 3, aga sauade 3 tagurpidi. See tähendab, minu jaoks kohtukaart on selline uue leidmine, selline tõmme millegi poole, kutsumus, midagi uut on algamas. Uute võimaluste kaart, analüütiline energia, kus ma mõtlen, mida ma tegelikult tahan, kuidagi võib-olla minus on midagi muutunud, kutse kuhugi, ma tahaksin, kuidagi mina olen küpsenud millegi käigus, mingi teekonna käigus ja minus on tekkinud arusaam, et ma sooviksin midagi. Ja võib-olla kuidagi midagi muutunud on minu sees, et kohtukaart on otsuste kaart, otsuste tegemise kaart, uue võimaluse kaart, justkui teha midagi muud või paremini. Siin hüppas välja mõõkade 4, tervenemine, ootamine, paus. Kohtukaart hästi selline oluline protsess elus, et kuidas edasi. Sauade 3 on muidu väga edasiviiv kaart, aga siin on tagurpidi, see tähendab minu jaoks mingisuguseid takistusi, mingisuguseid piiranguid, võib-olla viivitusi. Võib-olla vahel see ütleb, et sa unistad liiga väikselt, unista suuremalt. Vahel on hirm, mis takistab, et see ei ole minu jaoks, sest siin on mingisugune tõmme millegi poole, kutsumus või ma tean, et võib-olla see, mida ma olen kogenud, ei ole päris see, mida ma tegelikult ihaldan. Ja võib-olla ma olen ise milleskist välja kasvanud või kuidagi minu seisukohad on muutunud. Minu jaoks kohtukaart on selline energia, kus mul oleks võimalus, nagu saan uue võimaluse ja ma tahan teha midagi paremini tegelikult. Sest minus on midagi muutunud, ma olen kasvanud, ma olen arenenud, ma olen midagi kogenud, aga millegi pärast on mingisugused piirangud, et see ristav või takistav energia on just nimelt selline piirangud, takistused, viivitused, miks see ei õnnestu. Nüüd siin alateadvuses on ka, ma pean valima, ma pean otsustama. Müntide 2. Ja müntide 2 puhul ongi, ma pean leidma tasakaalu, ma pean kohanema, see on selline energia, kus ma müntide 2 puhul tunnen, et vahel ma lähen 2 sammu edasi, siis ma tulen jälle 2 sammu tagasi. Et päevad ei ole vennad ja mingi päev võin olla väga enesekindel, aga teine päev mitte. Müntide 2 puhul
ma saan hakkama ka selles olukorras, kus ma praegu olen. Aga siin on mingisugused unistused, siin on mingisugune vikerkaar, kui torm on ümber. Võimalus midagi paremaks luua, võimalus saavutada midagi veel paremat, rohkem. Siin on jääraenergia keisrikaart, aga see on tagurpidi. Siin mõned kaalud võivad olla, või mõnel kaalul võib olla tegemist keerulise juhiga, sest minu jaoks keiser on sellise juht, liider, mees kaardiga. Siin võib olla keegi vahel väga egoistlik, siin võib olla keegi, kes võib olla vahel ka selline jäik ja väga kontrolliv. Et selline, kes tahab kõike teada täpselt millal, kus, et kuidagi selline, see võib ahistav tunduda. Võib olla jah, et ma olen rahulolematu. See on vahel, see võib olla ka mees, isa, on ju, boss, juht, liider. Kuidagi ahistav tunne, keegi, kes otsusta ära, selline tunne, mis sa tahad. Sest keiser tagurpidi on natuke selline jäikus millegi osas, diktaatori energia, isekas natuke. Kellelgi võib olla vajadus kontrollida midagi. Ja siis see müntide 2 on minu jaoks selline tasakaalustav energia, et ma olen nagu puhver kuskil vahel, millegi pärast on selline tunne, et ma midagi tõmban maha, midagi tasakaalustan. Siin on midagi kangekaelset, jääraenergia, väga põikpäine, paindumatu millegi osas. Vahel on siin et vahel kasutatakse võimu, aga selline puhvri energia on siin vahel. Just kui ma tean, et ma pean millegi osas olema selline tasakaalustaja, puhver. Nüüd möödunu on siin sauatäss. Siin on minu jaoks möödunu energia, et siin on mingisugune kirg, mingisugune säde, midagi, mingisugune unistus. Sest sauatässe puhul, see võivad uued ideed, on ju, uued kired. Ja see on minus olev potentsiaal, mis otsib väljapääsu tegelikult. Et siin on midagi nagu süttinud siin minevikus, mingi leek. Ja see võib olla ükskõik mis, et uus tunne on ju, uus idee, uus projekt. Ja kuidagi minu süda on nagu avatud millegile. Ma näen millegi osas võimalust ja ma tahan tegutseda selle nimel, sest see võib olla ka flirtiv ja selline, ma tean, mida ma tahan, selline entusiasm tekib, inspiratsioon. Millegi osas on siin möödunus, just kui millegi osas on säde tekkinud. Jälle see müntide 2 nagu siin ja ma pidin kohana, ma pidin valikut tegema. Siin võib olla ikka see minu soov. Midagi, mida ma soovin, võib-olla midagi ma olen alla lükanud, tagasi eemale lükanud. Sest mingisugune puhver on siin, ma pean nagu tasakaalustav jõud olema. Ma ise enda jaoks otsin tasakaalu või teiste jaoks. Et võib-olla minus on mingisugune kirg, mingisugune ootus, mingisugune potentsiaal, aga midagi takistab selle elluviimist, midagi või keegi. Just kui ma kaalun väga rahulikult oma võimalusi. Ometi on minus midagi, just kui ma lükkan enda soovid millegi osas isegi eemale. Samas selline, mida sa arvad, et sa soovid, mida sa tead, et sa soovid, siis siin on karikate rüütel, see on romantika energia. Karikate rüütel on selline sundimatu, flirtiv energia, aga selline karikate rüütli puhul see on selline tunnete energia, kus ma olen oma tunnetega ühendatud. Klassikaliselt hästi selline romantiline energia, et võib näidata sest muidugi sellist empaatilist ja enda tunnetest teadlikku inimest. Ja kes väga tajub teiste emotsioone, teiste tundeid. Aga see on energia, kus ma soovin järgida enda südant. Siin võib tulla romantiline pakkumine, see on pakkumiste energia tihti. Midagi, või ma ootan, ma tean, et ma ootan midagi toredat. Selline unistuste soovide järgimine. See on tihti pakkumine, millest on raske loobuda või kas ma ootan, sest see on hästi selline tunne, et
miski või keegi ongi minu saatus, keegi ongi minu jaoks, see on just või midagi on minu jaoks, sest siin on ka, nagu ma ütlen, midagi, mingisugune kutsumus. Võib ka vahel, tekitab minus ahvatust, vahel tekitab hirmu, et see libiseb mul käest. Et äkki see on liiga hea, et tõsi olla. Müntide 5, huvitav. Nagu ma ütlesin, midagi libiseb mul käest. Müntide 5 on eraldumise energia. See võib olla ka, et ma ootan kellegilt mingit pakkumist, sest müntide 5 on tunne, kus ma olen kas midagi kaotanud või ma tunnen kuidagi eraldatud või mind on kuidagi, ma olen millegi osas võib-olla üksi jäänud kuidagi, et aga karikate 5 või karikate rüütel annab uue võimaluse välja tulla, esile tulla. Ja ma tean, et ma vajan seda. See kuidagi emotsionaalselt, see võib ka kuidagi pakkumine, mis aitab mul näiteks rahaliselt paremasse seisu sattuda. Müntide 5 puhul on selline, ma tunnen nagu hüljatus, ma olen millegi osas kõrvale läinud, kuidagi uks on kinni läinud, aga karikate rüütel teeb mulle pakkumise. Et see on selline hästi positiivne ja see rõõmustab mind, sest see on tunnete peale, et see tekitab minus head emotsiooni. Hea info tuleb millegi osas või keegi kuidagi, just kui ma olen tundnud, et mind on nagu hüljatud ja keegi ei märka ja millegi osas ma tunnen sellist kõrvale jäetumist, siis karikate rüütel ma tean, et peab tulema see pakkumine. Ma ootan väga seda pakkumist või keegi teebki selle pakkumise. Nüüd lähitulevik, mis on tulemas, siin on, ja see on abipakkumine siin. Müntide 6 minu jaoks väga hea lepingute sõlmimise kaart, see on tasakaalustatud kaart, siin on ka kaaludele iseloomulikult seda kaalude energiat siin juures, aga see on minu jaoks selline andmisrõõm on kõige suurem rõõm, aga siin on aitamise, toetamise energia. Samas on see, kui mina vajan seda tuge, kui mina olen siin müntide 5 liigun müntide 6, siis ma saan seda tuge ja abi. Siin on miski, mis parendab, miski, mis aitab. Midagi, mis mind rõõmustab. Siin on abi saamine, toetamine, kas mina aitan kedagi või keegi toetab mind. Müntide 6 on hästi suuremeelne ja lahke energia, see on kingituste kaart, jagamise ja andmise energia. Samas selline toetamise, samas selline tänulikkus, et kui mind toetatakse, et selline võrdne tasakaal, et muidugi ma kaalun, kellele anda, kuhu anda, võib-olla neid käsi, kes tahavad, on rohkem, et kui mina olen see aitaja. Et siin väga nagu mõõdetakse, kaalutakse, et jaguks ja oleks selline, aga kuidagi heast südamest. Toetamise energia, heast südamest. Ja nüüd on see sama õiget pidi. Just kui midagi, mis on viibinud, takistanud minu unistus, ei ole, juba ma julgegi loota, siis siin on mingisugune tugi, mingi pakkumine, mis viib edasi. Ja kuidagi see minu jaoks see sauade 3 on siin selline energia, kus ma tean, et mu unistus on minu poole teel. Et ma olen juba midagi teinud või panustanud millessegi ja siin ma juba näen. Ma näen, et see sadamasse liigub see laev. See on minu jaoks alati, et sa liigud kuidagi õiges suunas. Et kuidagi saabub sinu poole mingisugused võimalused, mis on sinu jaoks, sest siin on astutud nagu julgeid samme kuidagi oma mugavustsoonist võib-olla ka välja. Siin on midagi, mis on viibinud, siin on justkui kellegi toel või saab midagi teoks, kas mina aitan kedagi kuhugi jõudmast. Et see on hästi positiivne energia, et just kui ma liigun, ma olen teinud õigeid otsuseid, õigeid samme. Siin midagi on oodanud, siin see läheb teoks, just kui ma vajasin, nagu ma üksi ei saa, et kuidagi kas mina pean kedagi toetama või keegi toetab mind. See nagu kingitus tuleb mulle. Ja kuidas ma siis ennast tunnen? No ma tunnen ennast suurepäraselt, siin on karikates, sest minu süda on avatud, minu süda on täis armastust. Hästi positiivse vibratsiooniga alguse energiakaart. Et see on tunnete kaart, sellele võib näidata sõprust, armastust, sellist tärkavat, sellist rõõmustav, midagi minu ellu tuleb mingisugune rõõm, mingisugused head emotsioonid, midagi uut, midagi rõõmsat. Midagi ajab üle ääre, ma tahaks seda jagada. Selline õnneliku, rõõmsa olukorra algus
ja kuidagi ma pean olema avatud ja jagama seda. Hästi hea võime jagada head, et ma ise tahan ka jagada armastust. Karikate kuninganna, aga tuli tagurpidi, see veemärgiga võib-olla seotud, aga karikate kuninganna tagurpidi võib näidata liialt, et mingi olukord võib teha ka mind väga tundlikuks. Et või siis see on keegi, kes kuidagi see karikate kuninganna puhul on keegi ülitundlik, et pisar on väga kerge tulema siin. Hästi emotsionaalne ja üliemotsionaalne. Vahel keegi, kes on nagu tunneb, et ma olen ohver ja ma olen märter ja selline klammerdun. Ja vahel tunnen, et keegi, kes, see võib olla ka keegi, kes on justkui minust väga sõltuv ja keegi, kes klammerdub, aga see on mingi positiivne võimalus. Või siis olukord, mis on teinud mind väga tundlikuks, mind on teinud väga haavatavaks, aga siin on positiivne algus millegi üle. Et see tekitab minust sellist ülitundlikkust. Kas see on keegi, kes on väga tundlik? Või see kuidagi hästi emotsionaalne energia. Miski teeb mind väga emotsionaalseks, aga see on siin väga rõõmus. See karikatäss, see rõõmustab mind ja ma tahan öelda ja pakkuda ja jagada. Ja keskkond rõõmustab ja tähistab samuti. Sest siin on karikate 3, see on minu keskkond, minu lähedased ja see karikate 3 on aitäh, et te olete olemas, aitäh, et te toetate. See on rõõmustage koos minuga energia, see on minu inimeste energia. Südame, sõbrad, perekond, see on see õdede, vendade energiad, et sõprade, kes tunduvad mulle nagu minu tugivõrgustik, tunduvad mulle õed ja venna eest. Inimesed minu ümber, põhjus tähistamiseks näiteks, põhjus rõõmustamiseks, oleme toeks hea salvas. Et aeg toetuda oma sõpradele, siin on kuidagi koos toetamise energia, tähistamise energia, minu keskkond tähistab. Mõõkade kuninganna, no kaalude energia, no tähistan koos sinuga. Ma hästi targa energiaga on mõõkade kuninganna. Mõõkade kuninganna on energia, kus hästi selgelt, otse, ausalt väljendatakse. Siin on suhtlemist, kindlasti on suhtlemist ja samas mõõkade kuninganna kaitseb enda lähedasi ja need on minu inimesed, ma olen nõus nende eest võitlema, kaitsema neid, aga ma tähistan ka nendega. Siin on midagi rõõmustajad, mis mind paneb tundma selline siiras energia, kus on jah, kuidagi hästi, ega ma ei keeruta, ma ütlen otse välja, kuidas asjad on, selline energia. Ja ma rõõmustan, selline puhas süda tegelikult, terav mõistus. Et tõde on siin ka, otse öeldakse välja asjad. Aga jaa, et mõõkade kuninganna alati kaitseb. Et temas on alati see kaitsev pool olemas. Et kas see on siis keegi, aga see sobib kaaludele väga hästi, see mõõkade kuninganna. Nüüd see hoiatuste nõuande koht, siin on kuukaart, et mõnel juhul võib olla siis tegemist kaladega, aga kuu on alati, minu jaoks näitab teekonda, alati näitab midagi ebaselget, midagi, mida ma ei näe veel. Et kui on olukord, et ma ei mõista midagi või ma ei mõista kedagi, et ükskõik kui palju ma pingutan, siis siin on midagi ebaselget. See on hirmude kaart tegelikult, et vahel ma kardan midagi, sest mul ei ole kogu infot, sest ma ei saa aru kellestkist. Et siin selline nõuande on pigem, vaatame, võtame siia ühe kaardi, selgituskaardi juurde kuule, et kui ta pidi ta siin näitab. Kui vahva. Kuu ja täht, see on lootuste energia, isegi kui ma ei tea midagi või mul vahel kuu tekitab sellise tunne, et seal võib olla saladusi, minu eest midagi varjatakse või kuidagi ei ole kõik avatud mulle ja ma ei mõista kedagi, kuidagi me ei ole ühel lainel kellegi osas, siis täht annab lootust, täht annab usku, täht annab tervenemist. Et see on tervenemise kaart, taastumise energia, olukorras, kus võib-olla ei olnud mul täit selgust, siis siin on mingisugune lootus, soovide täitumine, täht on nii ilus energia ja see on imede energia ja valmistab ette selleks, et miski, mida võib-olla tundsin, et see ei õnnestu või see on võimatu, saab siiski võimalikuks. See on selle usu, lootuse, enda tähe leidmise kaart, vist olukorras, mis ei ole väga selge. Vahel
Kuu puhul ongi, et ma väga pingutan millegi või kellegi nimel, et mõista, mis edasi, kuidas see tee kuhugi viib. Aga ma ei saa aru, mul nagu ei ole kõike, mul ei näidata kõike ja see tekitab hirmu lihtsalt, sest ma ei tea, siin on ka seda hirmu ja muretsemist näha. See on nõuande hoiatuse positsioon, siis siin näitab, et kõik laheneb, kõik on lootust, et ära muretse, sest siin on näha, et on millega osas ma olen pinges, stressis, muretsen, sest mõõkade 9 on siin väljas ja mõõkade 9 puhul tekib selline ärevus, ma ei saa magada, selline hirm. Kuu on ka see hirmude kaart, sest ma ei tea näiteks, ma muretsen millegi pärast, kuidas ma sellest üle saan. Tekitab vahest selliseid negatiivseid mõtteid, negatiivseid tundeid. Mille osas? Saatana kaart, midagi toksilist, midagi negatiivset, midagi ma tunnen, et ei ole minu jaoks hea. Midagi, millesse ma annan, aga ma tunnen, et ma ei saa päris seda vastu. Et just kui ma annan rohkem, kui ma saan. On toksiline energia, saatan nagu midagi kontrollib mind ja ma ei tea, kuidas sellest olukorrast välja tulla. Ma muretsen millegi pärast. Tekitab sellist stressi ja ärevuse energiat, aga siin see kaart ütleb, et kõik laheneb. Olukord, milles mul ei ole täit selgust, mille pärast ma muretsen, et siin on tähekaart ja siin on näha ka uut algust, uut võimalust, puhtalt lehelt midagi. Siit on millestkist raske lahti saada, just kui midagi ahistab mind, midagi tõmbab, nagu midagi kontrollib mind. Miski kontrollib mind või keegi kontrollib mind, keegi nagu suudab mind mõjutada näiteks, kuidagi mõjutab ja see tekitab minu stressi ja ärevust ja ma ei suuda selgelt mõelda ja ma muretsen. Midagi, mida ma tean, et ma ise ka mõistan, et see ei ole mulle hea. See on sõltuvuste energia, kas ma olen millestki sõltuvuses ja ma ei tea, kuidas sellest välja saada, aga siin näitab uut võimalust, puhtalt lehelt, et kõik on võimalik ja täht ütleb ka, et usu imedesse, kõik on võimalik. Aga sellised sõnumid kaalud teile seekord. Suur aitäh, et kuulasid.